ค่ะต่อไปขอเรียนเชิญดร. Norbert Spitz ผู้อำนวยการสถาบันเกอเธประเทศไทยขึ้นบรรยายพิเศษในหัวข้อกรณีศึกษาจากประเทศเยอรมนีประเทศของเราจะรับมือกับผลการประเมินปีซ่าต่ำอย่างไรค่ะ Ladies and gentlemen, it's a pleasure for me to be here and after the rather abstract first part of the session talk about the very specific case of Germany. ค่ะก็นะคะสวัสดียามบ่ายนะคะทุกท่านนะคะก็ดร.สปิสนะคะบอกว่าดีใจมากเลยนะคะรู้สึกเป็นเกียรติค่ะที่มาที่นี่นะคะหลังจากนะคะที่ทุกท่านเนี่ยได้รู้คอนเซปต์นะคะเกี่ยวกับหลักการต่างๆไปแล้วคราวนี้เรามาดูนะคะเกี่ยวกับกรณีเฉพาะนะคะเกี่ยวกับคำว่าพีซ่านะคะที่เกิดขึ้นที่เยอรมันค่ะ As you see from the program, the title of my contribution is How does a country react to a poor PISA score? And it's not about Thailand, it is the case of Germany. ก็ทุกท่านคงจะเห็นจากหัวข้อแล้วนะคะว่าอันนี้เป็นกรณีศึกษานะคะที่เฉพาะมากเลยว่าประเทศเยอรมันเนี่ยเขารับมือกับผลประเมินพีซ่าต่ำอย่างไรค่ะ First of all, what is PISA? PISA here does not stand for the city in Italy with a leaning tower, but PISA stands for the Program for International Student Assessment. ก็ถ้าเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าพีซ่าคืออะไรนะคะคุยกันก่อนนะคะว่าพีซ่าในที่นี้ไม่ใช่หอเอ็นเมืองพีซ่านะคะแต่นะคะมันเป็นโปรแกรมค่ะมันเป็นโปรแกรมนะคะ for International Student Assessment หรือเป็นโปรแกรมนะคะที่ใช้ในการประเมินนะคะนักเรียนนานาชาติค่ะ It is a research study that is organized by the Organization for Economic Cooperation and Development, OECD, every 3 years, and it tests the skills of pupils at the age of 15 years in reading, mathematics, and science. It was carried out for the first time in the year 2000, and since the year 2000 it is carried out every 3 years. ค่ะก็ขอการสรุปนะคะว่าพีซ่าเนี่ยค่ะก็คือเป็นการศึกษาค่ะเป็นการประเมินผลนะคะของนักเรียนนานาชาตินะคะที่จะวัดผลนะคะกับนักเรียนที่อายุนะคะเกิน15 ปีนะคะแล้วก็จะทำนะคะการสอบนะคะทุกๆ3 ปีค่ะAnd each time it is focusing on all 3 skills that I mentioned earlier. But what exactly is tested? ค่ะก็จะมีการประเมินนะคะ Sorry. So not only the OECD countries participate, but many other countries participate, and all in all 75 countries participated in the PISA studies. ค่ะก็นะคะสำหรับพีซ่าเนี่ยนะคะก็จะไม่ใช่นะคะเฉพาะสมาชิกของประเทศนะคะใน OECD เท่านั้นนะคะแต่นะคะยังสามารถประเทศอื่นๆนะคะนอกเหนือจาก OECD นะคะก็สามารถที่จะเข้าร่วมกับพีซ่าได้ด้วยซึ่ง4เหล่านี้นะคะก็คือประเทศนะคะที่เข้าร่วมพีซ่านะคะซึ่งแสดงว่าเกือบจะทั่วโลกเลย So what exactly is tested in the PISA study? ค่ะ The PISA study does not test retrievable knowledge that you have learned by heart and that you can reproduce, but it tests the capability of pupils to apply knowledge and to solve problems with the knowledge that they have acquired. เมื่อกี้นะคะที่เขาบอกนะคะว่าเขาบอกให้อ่านเองได้นะคะไม่ต้องแปลActive learning. Maybe I ask, can you read in the back what is on the screen? Yeah. Okay. So I mentioned earlier that the PISA study is carried out every 3 years, and each time the 3 skills are tested, but each time
one skill is in a very specific focus. So in the first PISA study, the focus was on reading more than on the two other skills. In the second PISA study, the focus was more on mathematics, and in the third PISA study, it was on science. In the fourth PISA study was again on reading, and so on and so forth. So each time there was a focus on one of the skills, and as has been mentioned before, the results of each nation was represented in a figure, and it was a big scale with the categories that I mentioned here, with the low-performing categories with low points on the left side, and high-performing categories on the right side. So that is a little bit the system of PISA. I give you a short time to read what the PISA researchers understand by reading. Reading means to understand a written text, to use and to reflect about it in order to achieve personal goals, to develop one's own knowledge and potential, and to participate in social life. That is the definition of the OECD people of reading comprehension. Mathematics is defined as to recognize and understand the role that mathematics play in the world, to deliver well-founded mathematical judgments, and to deal with mathematics in a way that corresponds to the aspirations of this person to be a constructive, committed, and reflecting citizen. That again is the OECD definition of what the mathematical skills should be. And finally, the definition of science. To understand the characteristics and the importance of science in today's world, and again, to apply scientific knowledge in order to recognize questions, to describe a scientific phenomenon, and to draw conclusions from the evidence, as well as the willingness to deal with scientific ideas and themes in a reflecting way. So, now we have an understanding of what PISA is about, and now I will come to the specific case of Germany. ก็เรารู้แล้วนะคะว่าปีซ่าก็หมายความว่ายังไงคะที่เขาให้เราอ่านเองนะคะคราวนี้นะคะเราจะมาดูกันค่ะว่าในกรณีศึกษาของเยอรมันนะคะเขาเป็นยังไงบ้าง If I ask you what you associate with Germany, I'm sure you will say, oh, it is a strong economy, it has a high performance in all levels, and it is among the leading nations. ค่ะก็คือถ้าสมมติว่าดร.สปิซเขาถามเราใช่ไหมคะว่าพวกเราเนี่ยค่ะเข้าใจกับประเทศเยอรมนีว่ายังไงนะคะทุกคนก็ต้องคิดใช่ไหมคะว่าประเทศเยอรมนีเนี่ยเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจดีมีเทคโนโลยีดีเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว I guess you would agree with this. ก็หวังว่านะคะคงจะต้องถูกค่ะแต่ว่าก็มีบางเรื่องที่ไม่ถูกค่ะ So you can imagine how surprised the German public was when the results of the first PISA study were published in 2001. And it became evident that German pupils of 15 years of age performed below average in all three skills. เพราะว่านะคะแล้วทุกท่านก็คงจะนะคะจินตนาการได้นะคะว่าตอนนั้นคนเยอรมันนะคะว่าจะช็อกขนาดไหนนะคะเมื่อผลของปีซ่านะคะในรอบแรกออกมาในปี 2001 นะคะปรากฏว่าเด็กนักเรียนนะคะที่อายุ 15 ปีนะคะของเยอรมนีนะคะได้ผลการศึกษานะคะได้ผลการศึกษามาต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะคะทุกทักษะค่ะ
So that in this year, 2001, the leading German magazine, Der Spiegel, put as a headline on its title, "Are German pupils stupid?" มันเป็นเรื่องดังค่ะถึงขั้นที่ว่านะคะนิตยสารค่ะที่ดังที่สุดหัวใหญ่ที่สุดของเยอรมันค่ะที่เท่ากับนิตยสารไทม์เนี่ยค่ะเขาขึ้นหัวเลยค่ะว่าตกลงเนี่ยนักเรียนเยอรมันโง่ใช่ไหม Now let's have a look what exactly were the results. And I said already that the basic result was that we performed below OECD average in all three skills, but it became evident that there was a lack of qualitative understanding of the content, and that leads to the definition that I gave at the beginning. It is not about reproducing retrievable knowledge. You learn by heart and you can reproduce. No, it is about to what degree are you able to apply what you have learned. ค่ะนะคะในเรื่องของทักษะที่เขาบอกว่าต่ำกว่ามาตรฐานนี้นะคะมันไม่ใช่ว่าเด็กเยอรมันเรียนไม่เก่งนะคะคือเด็กเยอรมันเนี่ยค่ะเขาจะมีเกรดดีนะคะแต่ว่าอย่างที่เราเห็นนะคะในเกณฑ์การประเมินนะคะของ OECD ว่ามันไม่ใช่เนื้อหานะคะสิ่งที่เขาประเมินเนี่ยไม่ใช่เนื้อหาของสิ่งที่เรียนแต่เป็นทักษะของเด็กๆที่จะนำความรู้เนี่ยไปประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ต่างหากซึ่งตรงนี้ค่ะเด็กของเขาเนี่ยประเมินผลออกมาแล้วได้ต่ำค่ะ And a very surprising second outcome was that the percentage of low performers among all students in Germany was very high. So we had a very big portion of pupils from lower social background in the very low performing category. แล้วนะคะผลที่ออกมาอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ว่านอกเหนือจากเนี่ยทักษะทุกทักษะต่ำเนี่ยค่ะก็คือว่าที่น่าตกใจอีกอย่างนึงนะคะก็คือมีสัดส่วนค่ะของเด็กนะคะที่ได้เปอร์เซ็นต์ต่ำเนี่ยค่ะเยอะมากค่ะนะคะแล้วปัญหาของเขาเนี่ยก็จะเหมือนของเราค่ะคือเด็กที่ได้คะแนนต่ำเนี่ยค่ะมักจะมาจากครอบครัวที่ได้โอกาสนะคะหรือว่าครอบครัวนะคะที่มีรายได้ต่ำค่ะ Now comes the interesting question: which conclusions did German politicians responsible for education draw from this lesson? เพราะฉะนั้นก็มาถึงคำถามนะคะที่สำคัญค่ะว่าแล้วนักการเมืองค่ะที่นักการเมืองของเยอรมันนะคะที่เขารับผิดชอบต่อการศึกษาเนี่ยค่ะเขาได้ข้อสรุปอะไรจากผลของปีซ่าเหล่านี้ค่ะ Jane, is this the slide with conclusion? No. No. The next one. Yeah, here. Yeah, this is the conclusion. And what is this? What does it say? The outcome from the PISA. Okay. So, yeah, here. okay, so which conclusions? First one, we should concentrate much more on early childhood education. Second one, we have to improve the initial training of teachers and the in-service training of teachers. We should improve the individual support offered to all children. As I mentioned before, we had a very high percentage of lower class students in the very low performing category. To plan equality of opportunities, which means good education for everybody, and at the same time foster excellence in education, which is not easy in a classroom, because if the teacher focuses too much on the low performing part of the class, the high performers get bored. To find a middle way or to find a methodological way to serve both interests, that is the key.
And another conclusion was we should allow more time for learning by establishing all-day schools. So that if the child comes from a background where it does not get a lot of support from the parents, because the parents themselves have low education, in a school environment, the school can compensate a little bit for that lack of family support. Another conclusion after the 2001 publication of PISA in Germany was that the teaching should be organized in a way that pupils not only absorb information mechanically, but actively acquire knowledge and skills and apply them. We have heard this as well in the previous contributions here on this podium. We have to improve the teacher qualifications beyond the pure subject matter and focus especially on methodology and didactics, so it means how the knowledge is transferred. We should prevent social exclusion by improving language competence and by fostering individual talents. This refers now to a high percentage of migrant families in Germany, where the children don't have necessarily German as a mother tongue, and therefore the language issue is an element that impedes them from performing better in the school system. ตรงนี้ขออธิบายเพิ่มนะคะว่าเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันนะคะว่าเด็กเนี่ยค่ะที่เขามาจากครอบครัวนะคะที่รายได้ต่ำใช่ไหมคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะหมายรวมถึงนะคะเด็กที่มาจากครอบครัวอพยพด้วยนะคะซึ่งเด็กพวกนี้เนี่ยค่ะที่มาจากครอบครัวอพยพเนี่ยเขาจะมีปัญหาทางด้านภาษานะคะก็คือภาษาเยอรมันเนี่ยค่ะที่ทำให้เขาถูกกีดกันจากสังคมนะคะแล้วทำให้เขาเนี่ยมีประสิทธิภาพในการเรียนที่ต่ำค่ะ Another conclusion from that time was we should give more recognition to the teachers by the society because of the key role that the teacher plays in this process of the organization of teaching and learning. And probably as well to give schools greater autonomy, free them from bureaucratic encumbrance, and make them fit for the future by giving them as a school more responsibility. And as a very general recommendation to the government, invest more in education. So that were the conclusions. Now we come to the action. I mentioned earlier that one recommendation was to increase the time for learning by establishing all-day schools. In order to enable this, the investment program, Future Education and Care, had been established in 2003 with the goal to increase the number of all-day schools in Germany. As well, an institute was established which is called the Institute for Quality Development in the Educational Sector, with the task to develop tests to measure the national educational standards, in order to carry out surveys in the public school sector. Is that still corresponding to what I say? Because I cannot retire, I excuse myself. And in order to develop national educational standards, put the focus on national educational standards rather than on pure curriculum development.
And finally in 2010, the establishment of the stimulation strategy for pupils with learning inefficiencies in order to reduce the percentage of pupils who do not reach a minimum level of competencies at the end of their schooling career, and in order to increase the percentage of pupils who leave the secondary school with a certificate and who can then participate successfully in the professional and social life. So that was what happened after the PISA shock of 2001 in Germany. I mean, much more happened, but my time slot is limited. And of course, with high tension, the publication of the last PISA study was expected, that had been carried out in 2009 and published in 2010. And Germany was a little bit relieved when it realized that now, in all three subjects, German pupils performed above the OECD average. With the exception of reading, where we are just at the average level, but in mathematics and science, German pupils performed above average. But still, Germany has a very high percentage of pupils from lower class families, from poorer social background, that have been categorized in the very low performing level. So which means, concerning that problem, not very much had changed during the previous 10 years. I show you some figures. Difficult to read, it's very small printed, but it shows the list of OECD countries, and in the left column is about reading competency, and with the flash I indicate the position of Germany, which is now above the average of the OECD, with 487 points in reading. And the middle column is science, where Germany is positioned here with 528 points. And the last column is mathematics, where Germany is positioned with 413 points. So which means now in a net improvement over 10 years, but you see 10 years is a long time. It took us 10 years to come from below average to above average. In this graphic, we only focus on the top performers, which is the green color here, and the students at risk, or the low performers, which is the brown color here. And you see that Germany, from all German students who participated, 8% fall in the group of high performers, compared to the OECD average of only 7%. So we are better than the average. Concerning the low performers, or the student at risk, we have 18% of all our students who fall in this category, compared to 19% as an OECD average. So again, here we are as well better than the OECD average, but still weak. Concerning science, the same. Germany has 13% of its students who fall in the category of top performers, compared to only 9% in the OECD average, and 15% in the low performing category, compared to 18% in the OECD average. And with mathematics, similar,
80% of our pupils fall into the category of high performing, compared to 13%, and 80% are in the very low performing group. So now, what were the lessons learned from PISA 2009 for Germany? Number one, continue to develop reading competence, since Germany is still only in the middle field. And here especially improve reading competence of boys and mathematical competence of girls. Now comes a conclusion that will make Professor Pauser happy. Focus even more on teacher qualification. The teacher is one of the key factors. But as well, very specific for Germany, focus more on pupils with migration background. Focus on schools with a high percentage of the population belonging to the lower social classes. So schools in socially disadvantaged areas. And again, a recommendation for the people with a migration background, focus even more on solid knowledge of the German language skills of pupils with a migration background. So what conclusions can we draw? Is this a conclusion? Oh, okay. So there was one slide missing. The conclusions. The performance of German pupils has steadily improved since the first PISA study. New critical aspects have been identified on which the policymakers have to focus in the coming years. For example, the definition of clear educational standards. Finish next folie. What are the systems? This is only the summary. This is only the summary of the 2001 and 2009 points that the German pupils achieved in the three skills, mathematics, reading and science, and the change. So I leave it to you to read. And again, in all three categories, an improvement. คือเขาก็จะสรุปให้ตรงนี้ก็จะสรุปให้ดูเฉยๆนะคะว่าตอนนี้เนี่ยก็คือหลังจาก10 ปีเนี่ยค่ะก็นักเรียนเยอรมันนะคะก็ทำคะแนนได้ดีขึ้นทั้ง3ทักษะ So this is the conclusion sheet. Okay, thank you. So the conclusions of after the publication of the 2009 results. The performance of German pupils has steadily improved since the first PISA study. New critical aspects have been identified on which the policymakers have to focus in the coming years. Clear educational standards are going to be defined, and a concept of quality management in education will be developed. So this is the homework for the
time being. You know that the next PISA study is already going on and will be published, I guess, by early next year. We can ask ourselves what else can be done. For example, look at what the good performers in PISA have done. You have any idea who are the top performers in the international PISA study? สายไปแล้วขึ้นมาอีกแล้วใช่ไหมคะต้องถามได้ไหมคะถามแล้วค่ะว่าเมื่อกี้ใครเป็น top performer Canada, Finland, South Korea, Switzerland are leading. So maybe for the next conference, Kunswati invites experts in education from these countries to see how they have organized their education system and to learn from best practices. ก็นะคะเขาบอกว่าค่ะคนที่ทำประเทศที่ทำคะแนนปีซ่าได้ดีนะคะก็คือเนี่ยค่ะก็คือ4ประเทศเหล่านี้นะคะแล้วดร.สปิซเนี่ยค่ะก็เลยบอกว่าบางที่คราวหน้านะคะในการประชุมคราวหน้าค่ะคุณสวัสดีนะคะจะเชิญผู้แทนจากประเทศเหล่านี้ค่ะนะคะมาแชร์ประสบการณ์ค่ะว่าเขาทำยังไงคะถึงทำคะแนนปีซ่าได้เยอะอย่างนี้ค่ะ You might as well want to look at what the private sector recommends. There is an interesting study by McKinsey on the improvement of schooling systems worldwide. And for them, the less important factors are the organizational structures and the financial resources. But the important factors for them are more self-responsibility for the schools, something that the German expert had as well recommended, the quality of the teacher training, what Dr. Fauser is talking about today, and the way how content is communicated to pupils, so the methodological and the didactical aspects of teaching. I was talking about Germany now for probably 40 minutes. ก็นะคะเมื่อกี้นะคะที่เขาพูดถึงเนี่ยค่ะเขาเป็นแค่พูดถึงนะคะกรณีนะคะของเยอรมันนะคะแค่บอกว่าไม่กี่10 นาทีเท่านั้นเอง But I'm pretty sure that you, as experts, have discovered many parallels from what I was saying about Germany to what you see in Thailand. นะคะแล้วนะคะดร.สปิซนะคะก็หวังว่านะคะพวกเรานะคะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญการศึกษาของไทยนะคะจะนำประเด็นนี้นะคะไปอภิปรายกันนะคะควบคู่กับสิ่งที่นะคะเกิดขึ้นในเมืองไทยค่ะ The PISA studies offer an excellent opportunity to a society to have a critical look at its educational system in which their students learn. ค่ะนะคะสิ่งที่พิซซ่าให้เรานะคะที่เราจะสามารถเรียนรู้จากพิซซ่าได้ค่ะเพราะว่ามันนะคะเป็นตัวแสดงนะคะที่ดีมากเลยนะคะแล้วมันก็จะสามารถช่วยเรานะคะให้เราระบุได้ว่าตอนนี้นะคะในระบบการศึกษาของเราเนี่ยมีปัญหาอะไรอยู่ We can analyze when we see the results. We can analyze what went wrong and what must be improved. ก็จากผลของพิซซ่าค่ะมันจะทำให้เรารู้ค่ะว่าตอนนี้เนี่ยค่ะมันมีอะไรเรากำลังมีปัญหาอะไรอยู่และอะไรนะคะที่เราจำเป็นจะต้องแก้ไขค่ะ And even after 10 years, in the case of Germany, we still have to improve many things. ค่ะนะคะและแม้แต่นะคะที่เยอรมนีนะคะหลังจากที่เขาพยายามมา10 ปีค่ะนะคะถึงแม้ว่าเขาจะดีขึ้นแต่ว่าเยอรมันก็ยังคิดว่าเขายังต้องพัฒนาอีกเยอะค่ะBut whatever policy you choose in order to improve the situation, the goal should not be that the students of your country reach more points in the next PISA study. แต่นะคะสิ่งที่นะคะนักการเมืองนะคะหรือว่าพวกเราจะทำนะคะเป้าหมายเนี่ยมันไม่ใช่แค่นะคะว่าคราวหน้าเนี่ยเราจะได้สิ่งที่เราจะได้นะคะมันอาจจะหมายถึงคราวหน้าเนี่ยปีซ่านะคะเราจะได้เด็กเราเนี่ยจะได้คะแนนนะคะที่มากขึ้น The goal of the changes in policy should be
to reform the educational system in a way that it automatically produces students who can apply their acquired knowledge and solve the problems of today and tomorrow with that knowledge. ค่ะนะคะเป้าหมายของการเปลี่ยนแปลงนโยบายเนี่ยก็ไม่ใช่นะคะว่าเด็กของเราจะต้องมีคะแนนมากขึ้นแต่นะคะเป้าหมายของการเปลี่ยนแปลงนโยบายนี่ค่ะก็คือการสร้างระบบการศึกษาค่ะนะคะที่จะสร้างเด็กคนหนึ่งนะคะที่จะสร้างเด็กหลายๆคนเนี่ยค่ะให้สามารถนำความรู้ที่เขาได้เนี่ยค่ะไปประยุกต์ใช้นะคะไปแก้ไขสถานการณ์ไปแก้ไขปัญหานะคะในโลกใบใหม่ข้างหน้าได้ I thank you very much for your attention and I know it is very demanding to listen to all these lectures.But I thank you very much for your kind attention. ค่ะก็ขอบคุณมากค่ะเขารู้ว่าเหนื่อยกันนะคะแต่ว่าก็ขอบคุณมากค่ะที่ทุกท่านตั้งใจฟังขอเสียงปรบมือค่ะ